Murigeria kero tugutigana na roboti uri kurwa sare vena kibane mayaka kurwa se county ya Kisii digona inde to kugenda gutigara ororon kumanyinga bono maiga yemerero korokana gwate kasa matukabwango igasi gwe'chisukuru barai gosense moya bare kurwa se county ya Kisii nigo beso kiri na koroge kiara gochase wizara y'ichisemi asikiri bagote yabuna no gotero beri buya na koine kyabune mere yingo nyara kobirike gokeanigwa asa matukabwango iga bakurawa na Thompson Osoro yoro mwigiriri bwo bwene bwa munyabantu nigara gire kiara gochase mwaziri w'ichisemi mense ya Kenya Professor George Magoha asikiri agote yabuna no gotabike mirubiri bwenete asugocha koine kyabune mere ronko nyara kobirike gotangwa chingaki banafunzi barasi gwe'chisukuru nyinabo nigo sora nyare ko bagakurage kiara na batayabuna andake nigo abaibori bakubikuru egurube yo gwakana gwe'chisukuru gose gwakana chibesingo cha gwe'chisukuru mega gwe'chisukuru echo Ogosambwa yonde onyara ko bakakwana 90 mumanyi jenai oyibogo kurige kiro kyo bwa MCA kurwase ward ya Masimba nyara ko bakagotweneke ringa kero kende nigo ya nyara ko bagekwane kigo bene unense mu yechibesa chigosabwa gochia saba ibuli gose kurwa saba ibuli gochikwaga cha gwe'chisukuru nigo chire echie birengo byegoro kigima igento gekorokana koba egurube enene boigo Godfather Vincent Masira na nyara ko bakakwana 90 na korage kore kikiara bogo kuboa kuruo kuboria gochia se mu waziri bubulindi boime Dr. Fred Matiang'i wesona nigatinda koene kyabuna nkubwate na bano mu waziri w'ichisemi asengencho koene kyabuna umurro gose emirire konyara ko bge koene kigwase gwe'chisukuru ya nyara ko ba keanigwa gosike kwaera kurwase gwe'chisukuru digere roboti oru asinchira yobwikirano Maria tana ngoro Thompson Osoro njeno monto human rights igaga mocho Kisii issue nera ya beire ekoba enkongu ase ensi ito ya Kenya ase abanafunzi bagusamba gwe'chisukuru gwe'chisukuru cha sambi chinyinge sana paka gwe'chisukuru chichibwata marieta maya chibwata masoma maya abana barurororo tubwate vyongozi koru gwe'chisukuru echo mune sukuru maranda ya ira robotuko egento kere to fereti ku understand muna entu abananchi kurese government yetu ya Kenya rani omotetoko toteina Magoha minister Magoha tamanyeti ninki kegenderete inja samareta ngoro kumumanja nai kurwa sense moye ward ya Masimba ase county ya Kisii amangana Ogosambwa gwe'chisukuru itoroje nga yachakire gutumeka bunenjire yemo abantu batayete gwetajirisha togonte binga esukuru yeme chake kuya arafu echinde chimanye kubwati chirobekane nga gwikera bonige serikali tiranyara nganki gekogera gwe'chisukuru echikunyara koba chikoya ase ministry ya education rasimanga okorolekana kwabeire nga okubwatira na nkorororo anena as chief principal chigo squeeze abantu bako ba transferred from nowhere abantu squeeze mbali korerwa assessment isaine ngomuntu na isaine ko bose ne principal omuntu ko babwate gose ne Godfather se government igakurusi gwe'chisukuru ende yonse irobe principal segete kwanyoranga enjera ya tokire abantu abakutumeka iri kweneke ngaba ekidiri cyabo cyanyare ko bachikogenda through omweshimiwa Magoha ayore minister ya education gwikira boniga ni maitenga no manyete ngangi kegenderete na nemononyo bubago bwiga bwanyare ko bogoso gwe'chisukuru ingi gekogera internal security ayo mweshimiwa Matiang'i otaranyara ko bogo gekogera nkora ngangu imukire getambukiro asikire gento ikunyara ko bake okorekana lakini ingi keragero tebe ngaboniga turanyara kumanya ngangi gekogera gwe'chisukuru chiko igwekera boniga abaibori bago chandeka abaibori ne school fees bakorigia gosine gwe'chisukuru bakunyara ko bagwakana aya as gwe'chisukuru echenyara ko bachikoya asibese jiga banafunzi bako tumbagende kabairane na chirocho mboe nekitubwate nganchons chiko chikunyara ko bachigo tumeka na ndengi kiagerire mwatumira abantu mogote banga barete chibesa in cash form batari kuwakana direct to school account egekogera mwamanyire ngabono gabo ngo gosieke rumore mwanyorenge inere njira yoka muranyara ko bokonyora chibesa echo iko tutagete ministry education imo kiege tambo kiriko kwenekinga ondobwenzi ochikobe principle from now again tekekene no parliament law have amended but evenga on the points okobe principle ras mwetere vetting eretara asama liete ngor Godfather Vincent Masira kurwa Bas Central Ward Kisii County injena rekora kwanere gori yeskuru chiko samba 1 2 3 number 1 kare etwaga abari bagajori class prefects na ubarenge spies chia abari wako but the what's going on in the schools lakini siku hizi
bono koranga no need yo gochora bana abukiagera strike chigosamba chisukuru chiabu chire mono. There is this policy a government yagoteba ne skuru kere yasambiru abanafunzi na bagwakana ingikira abebobe a principle organize abana basambe skuru asago ja okore renovation ya 300 aros 5 million. What's wrong on that? So we need investigation ekoru as skuru chito asa mangana Ogosambwa. For instance, a school a dome ya moya asambiru bona muna Nyamira boys ya yet a dome ya moya yet a school eri abana batatu bakuru na 300,000 each. Abana, let's assume abana bale 1,500. Kira abana bale 1,500. That is 4.5 million chire clean. A school eri no korate assessment ya damage ya korire asije domwe. Tumanye kurwo to basuwa dino mane a school eye abana batakirwa kana 3,000 each. The 4.5 million ngai chikochi. A dom na ya mu yet na dom ta ye ya yet bakekawa. It is just even to be a ringe mal na yet. Nerangi waka. 4.5 million. 4.5 million nega ntoko tenia korapa. Era wasiku. Swali. Ega ntoke the national government National Assembly go ikege ende erigereri erore those policies chiba amended chiro sigubuya chigo teba iga esukuru ende osikia yire omonto gorukune principle take responsibility. Amangana yoko siekeru chirupo mama yakochaka kurugense mu yoko nyora chiruti cheino ntoba manyete ige ministry education make sure mwanyo rense ige kogera abaibori nko miabare na bande batebire ngamba bwati besa bagwakana ekiagera nga bamanyine nga ino bokora bwino moko nyaka mo utumeka eko tonde nge class yekemo ngero sergo sen 2 million ine ko be bungaro